Hag an hañv, digor an ostalerioù en-dro, adlañset ar sonadegoù hag a-benn nebeut teuio ur mor a dud d'o c'hraig krampouezh war aochoù Breizh. Brav ar vuhez, met doareoù all zo d'ober anaoudegezh gant hon bro. Hiziv e kinnigan deoc'h dont war Meuler evit ur veaj en Traoñ-Kerne da heul livourien vrudet. Ha da gomañs 'm eus emgav 'ba mirdi an arzoù-kaer 'ba Kemper. Deomp dezhi. Annaig, pell zo eo awenet al livourien gant Breizh, met piv oa an arzourien a zo deuet war vro just a-walc'h? Ar re a zo deut er vro hag a oa tud a oa deut gant an tren hag an donedigezh an tren, an hent-houarn e Breizh a zo bet un doare efedus evit disachañ livourien er vro. Neuze, digouezhet tout al livourien-se zo deut gant an tren adalek ar bloavezhioù 1860 ha tamm-ha-tamm o deus dibabet levrioù disheñvel evit livañ ar gweledvaoù dreist-holl, met ivez livañ, livañ tud o labourat, pe ma vefe war vord ar mor pe war ar maez. Petra 'voint o klask un natur dibar, ur folkloraj, tud pitoresk, petra 'oa o fal? A bep seurt traoù e oa klasket ganto, dreist-holl ar gweledvaoù. Ha tamm-ha-tamm eo deuet da vezañ ar c'hiz da livañ tud gwisket en ur mod dreistordinal, peogwir pep hini a zouge dilhajoù hengounel er vro. Ha se a blije dezho ivez evel-just evit degas taolennoù en-dro da Bariz, da skouer, a ziskoueze tud deus ur bed all, deus ur bed tremenet memes. An daolenn-mañ zo ur skouer eus ar pezh a glaske livourien zo 'barzh ar vro. Hag ar pezh o deus kavet a oa feiz ar bobl. Jules Breton, pa eo digouet 'ba Breizh, en deus merzet diouzhtu e oa spered an iliz a oa pouezus-kenañ 'barzh ar vro hag laouen-kenañ eo bet da vont 'barzh ur pardon hag kemer perzh ur pardon ha degas ur skeudenn deus aergelc'h ar pardon er gêr goude-se. Hag amañ emaomp dirak un daolenn a ziskouez deomp pardon bras chapel Kemeneven hag a zo Itron Varia Kergoat e su Bro-Gerne, etre Lokorn ha Kemper, me fell dit. Devezh ar pardon a oa un digarez brav evit an dud evit goulenn digant Doue, digant an Aotrou Doue, digant ar Werc'hez Varia da vezañ pareet pa oa klañv an dud gant kudennoù gwad. Setu gwell a reomp anat an dud a zo deuet niverus-kenañ ha tud deuet eus pep korn-bro. A-ziv e vez gwelet daou zen daoulinet hag ar paotr war e daoulin a zo tal-kichen ur plac'h gant ur c'hoef deus Bro Vigoudenn hag ur se deus Bro Manchoù deus Bro Vigoudenn. Ar re all a zo tud gwisket e mod Kemper. Aze ur skeudenn deus pezh a oa kevredigezh Breizh 150 vloaz zo, on da bennak a-veze. Setu. Taolennoù kaer 'ba Kemper, sur, met Pont-Aven eus ur plas dreistordinal 'ba bed al livadurioù. Clarisse, just a-walc'h perak eo ken brudet Pont-Aven? Kêriadenn Pont-Aven zo bet aloubet gant al livourien adalek ar bloavezhioù 1850 tamm-pe-damm. Da gentañ oa livourien deus Bro-Saoz, petamant deus Stadoù-Unanet. Met adalek ivez ar bloavezhioù 1870 tamm-pe-damm e deuet da vezañ ul lec'h ispisial peogwir eo bet dalc'het 'ba ar gêriadenn ur gwir dispac'h livouriezh. Ar livourien zo deuet da livañ d'un doare dreistordinal ha nevez penn-da-benn. Se zo kaoz 'vez komzet deus skol Pont-Aven just a-walc'h? Kaozet 'vez deus skol Pont-Aven, se zo un dra zo bet krouet un tamm goude. E penn kentañ tout 'oa ur strollad a livourien, 'neunt livet asambles, levezonet an eil re hag ar re all, sur, met ne oa ket ur mestr. Al livour zo bet lakaet e penn ar skol, ma peus c'hoant, a zo Paul Gauguin, justamant, ha 'neus levezonet ar muiañ ar re all adalek justamant a bloavezh 1888. Ar ger skol a deu deus ar fet ma 'neus roet Paul Gauguin ur gentel livañ da Paul Sérusier 'ba C'hoad Amour, a zo just tal-kichen ar gêriadenn, benn ar fin, en ur diskwel, en ur deskiñ dezhañ penaos e oa e sell war al livouriezh. Da lâret eo, arabat eo chom war ar gwirvoud, met kentoc'h war ar santajoù a oa 'barzh al livour. D'ar poent-se neuze en deus kinniget dezhañ lakaat war al lien al livioù a sante al livour, a sante Paul Sérusier, en ur lâret dezhañ penaos e welit ar wezenn-se, gwell a rit ur glas splann, neuze lakit ur glas splann. Penaos e welit ar rinier-se, gwell a rit ur melen, met lakit ur melen ken splann evel ma hini a zo 'barzh ho spered. Interesant ken kaer, met ar gwellañ tra ma te mont da welet 'ba mirdi Pont-Aven, un nebeud taolennoù displeget ganit. Deomp dezhi? Deomp dezhi. Amañ digouezhet 'ba mirdi Pont-Aven, unan eus ar re vrudetañ 'ba Breizh, 'blam d'an taolennoù livet gant Paul Gauguin hag e vignoned. Gant Clarisse, perak 'peus choajet an daolenn-mañ da diskwel dimp da gentañ just a-walc'h? Da gentañ, se zo un daolenn n'eo ket bet livet gant hini bet deus al livourien ha neuint labouret 'ba Pont-Aven d'ar poent-se. Met pezh zo eo interesant-tre evit diskwel peseurt plas 'neva Gauguin d'ar poent-se. Da lâret eo amañ emañ e-kreiz an daolenn hag a bep tu 'vez kat livourien petamant arzourien all. Aze 'vez kat Maurice Denis hag a zo bet un deus ar re bouezusañ da skuizhañ istor Pont-Aven. Hag ivez Paul Sérusier hag a zo bet un deus al livourien ivez 'neuint labouret kalz dindan levezon Paul Gauguin, dindan kentel Paul Gauguin ivez. Hag aze ur boan fask benn e fin. Gauguin zo e-kreiz gant Eskebel a bop tu. Hag André Moel zo heñvel benn e fin deus pezh zo bet livet gant Paul Gauguin e Polinezi. Paul Gauguin oa evel un mestr benn ar fin en deus revolutionet o bern treo 'ba bed an arzoù-kaer, 'ba bed al livourien. Ya, hag an dra-se zo bet c'hoarvezet 'ba Pont-Aven. Pa oa deuet Paul Gauguin da labourat 'ba Pont-Aven, en deus labouret kalz gant Émile Bernard hag en deus bet hag eo bet levezonet gant Émile Bernard hag Paul Gauguin neus levezonet Émile Bernard ivez, benn ar fin neuint labouret asambles evit krouiñ un doare nevez de livañ penn-da-benn hag a zo hag a vez adkavet ivez war an dra-se. Hag e-touez an treoù nevez e kad da skouer al linenn du a zo tro-dro d'ar c'horfo pe d'an treoù. Ar re war ar c'horf noazh, ar re e kad. Hag ivez se zo bet penaos marmousat un tamm gant al livour-se an doare plaen da lakaat al livioù war an daolenn. Aze neuze eo glan a-walc'h, pas tout à fait, mais glan a-walc'h al livioù, n'int ket mesklet an eil re gant ar re all. Aze zo un dra nevez-tre, un doare nevez-tre da livañ d'ar poent-se. daolenn gant Paul Sérusier a zo bet livet pas d'ar memes bloavezh met ur bloavezh goude. Da lâret eo ez zo e 1888 ya. Pa oa deuet Gauguin hag Émile Bernard ba Pont-Aven, se zo un doare klasel a-walc'h akademik-tre de livañ, da lâret eo gant perspektiv c'hoazh, gant ivez gwelet e vez mesklaj livioù, ba, se zo un doare klasel hein, n'eus ket Ar munujoù 'vez gwelet mat ha tout. Ar munujoù. Gwell ma vije an hini a sell e-kreiz ar pezh 'benn ar fin ur sellad. Ya, se zo un doare klasel ha gwirvoudel a-walc'h 'benn ar fin de livañ. Ha se zo a-blaouez goude. 1889 hag aze 'vez gwelet splann levezon Gauguin se zo goude ar gentel 'ba C'hoad Amour justement hag e vez gwelet splann levezon Gauguin da lâret eo n'eus ket ken deus ur perspektiv da lâret eo penaos an talbennoù disheñvel 'ba 'n daolenn a zo diwar an uhel da lâret eo n'eo ket don an daolenn met 'benn ar fin e soñjet dre an uhel. Ha goude-se e vez gwelet ivez al livioù a chom ba n'int ket mesklet. N'eus ket kement-se a munudoù. Hag al livioù ivez zo kalz splannoc'h, glanoc'h ivez. Penaos se zo evit ur groc'hen, se zo liv iskis a-walc'h. Flamm a-walc'h. Ya, flamm a-walc'h. Houmañ zo un daolenn zo bet livet gant Gauguin, unan zo memestra. Ya, n'eus ket kalz 'ba mirdi, 'benn e fin taolennoù Gauguin zo 'vez kavet kentoc'h 'ba mirdioù bras. Met un zo bet prestet gant mirdi Orsay aze 'ba Pont-Aven. Aze zo un dremmwel deus Breizh dindan an erc'h. Da lâret eo oa bet merket ha merket don gant e chomadenn ma Breizh. Ya, eh ben justamant, just a-us d'hon penn ez eus ur frazenn dindan Gauguin a zo brudet-tre, met peogwir e lâre e bern traoù ar pezh oa deuet da gerc'hat Gauguin 'ba Breizh. Et j'aime la Bretagne, j'y trouve le sauvage, le primitif. Quand mes sabots résonnent sur ce sol de granit, j'entends le ton sourd, mat et puissant que je cherche en peinture. Mais levezon bras n'eus bet Breizh war an doare primitivel de livañ ha Gauguin goude bezañ bet tremenet ba Breizh a zo aet de gerc'hat justement an dra-se, an dra primitivel d'an inizi pellañ peogwir oa en soñj kad un dra muioc'h authentique ma kerz. Ya, un danvez solut a vije deuet deus bell Ya. 'barzh ar vro. Ha gwir. Pinvidik-mor ar pezh 'meump gwelet, ha c'hoazh n'eo ket bet un tañva, rak brav 'vefe deoc'h kenderc'hel hon beaj dre mirdioù all, 'vel hini ar Faoued da skouer. Dar da vont bremañ war hentoù al livourien hag un danvez plijus a souetan da bep hini ac'hanoc'h.